Shalom. Selamat hari Minggu ma. Di hamu amanami dohotina nami nadong di bagas joron. Suaksoni ma nang di hamu amanami dohotina nami na mengikuti permingguan apalagi tikion secara live streaming. Selamat hari Minggu ma di hamu jelas selamat mengikuti ibadah. Andorang so tapuka parminggota asa jumulo hita martangiang sangobas di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhata maredehuria mahita siya bukwede nomoronom. Tedeho net sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say mangaranapi do mataku dopak akkadolok, siadia do ulaning ro pangurupio tuau, sian Jehovah sito palangit dohot tanoon sabing ro pangurupion yang gotuau. Dak tagamon loason na tarsuladit patmu, dang tagamon nok matani si jagaho. Say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, say jagaon na dotodim. Say jagaon ni Jehovah doho lahuruar dohot lahobongot. Olat nion rodi saliling-liling na. Haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Di bahe kodo anak haholongan ni roham tutoro ni patik. Asa di palua akkana ginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni. Jalasamian hami di bagasan harajomu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata. Mari dehuria ya tesya bukit de nomor 245 tedeho net sada dota 2.
tatangihon ma patik ni debata di minggutta sadarion ima sian patik parjolo satu patik na pasapuluhon patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasanaik na di Toronitano Ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture dalanna ai hona uhum na dosogot akka namar sineang di guarna patik paupaton ingotamu ma pabadiahon ari minggui dinaonomari maulahamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam ai dinaonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doibana di ari papituhoni di bahenido ubahena di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho patik paunopon unak ko mamuno patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongat jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni dongamu dang jadi haliangan niroham dongas saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongamu beha pedok ni debata taringot tupatik na sapului odo ahu do Jahoba debatam ninna debatata pargogo naso hatu dosan jala parrimas siluluhod dosan ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar niaka nasogoro hadiau alai asido rohaku diakka namar ribu-ribu akka namar holong ni roh hadiau naso mangalaosi patiki ima sahatna atong rap mangidugo mahita siya Tuhan debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon no bar tu patik mi amen tapuji Tuhata mered huria hita siya bukede nomor 424 tedeho na yasara 2
matopoti madosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do. Dosa dohot pangalesion nami nagudangi di jelom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhutna. Hala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Panggulu kami. Amin. Bagi mahata baga banget taringot tu hasesan ni dosa. Musat piak kaduluk jala humut talak karubian. Alayang go parasi ni rohakku. Nasotu pamusat sian ho. Jala padan ni hadameokku. Nasotu pahumordit. Ninna jahuba siasiho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata mari dehuria ita sia bukede nomor 450 alu tadehon ayat sada dohot ayat tolu. Mari dihita saya bukede nomor 450 alu ayat sada dohot ayat tolu. Barita na umulingi. Surat di Efesus ada mamuka sian ayat tolu saat rodi ayat 14 tajahama marsikat sorin songonon ma didok disi pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus na upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu parto dion sian Banua Gijang di bagasan Kristus.
ditodohi hita bahen anakna, marhite-hite Yesus Kristus, asa tu ibana, mangihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapat hita haluau ni, binahen ni mudarnai, ima hasesaan nyaka pangalausion, mangihuton asini rohana na terlobii. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana, na bunihian mangihuton halolomona, naong pinahot nai di bagasan dirina. Ai di bagasan ibana do dapotan partaliak kita, akan naong kinodona hian, marguru tutalini na patuluson sasude, mangihuton padok ni rohana. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani, ima barita nauli na taringot tu haluau muna, jala di bagasan ibana gabe porsea hamu, laos di sahapod do tu hamu, tod di parbadia na pinar baga-bagai. Ima sahatna, martua doa kana tu mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sia bukit de nomor 706, tedehon ayat sada dohot ayat tulu. Tidak koma haporsiautai songon nahi na tidak kon didongat ta sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea itu tajakuba ido ama pargugu nasu hatudusan natu mo palangit dohot tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatot di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di pangunghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani
Disi maibana pai mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria na badia. Huria hato panyala Kristen akka na badia. Dohot dihasisani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu do sugot daging ni halak ng mate. Dohot dihangaluan na sorasuda. Amen. Tabigima titing namasa dohot nanayang si pamasaon ni Huriata Diminggon. Shalom. Oddolan ni Titing Minggu tanggal 2 Januari 2022. Alinea Parjolo. Titing Pakubasyon. Sada Goar dohot topik Minggu. Goar Minggu ta sadarion 5 minggu dung tahun na baru dohot topik pasanga malibata manang dihata Indonesia didok megahkanlah Tuhan. 2 dakdanak na sorang. Di hari Selasa tanggal 21 Desember 2021 di basa-basa hotu hatta dosa dakdanak boru tu keluarga Ruben Ferdinand Lubatowing Inata Mary Natalia Borusi Bolon Sian Ui Kramat Jati Sada tatangnya kuma anggiat di pasu-pasu di bata danaki suang songoni nang natorasna ralat di warta di surator di si bawah anggol sasi tonga boru do tolu padidion nabadia. Di hari Minggu sadario tanggal 2 Januari 2022 di permingguan manogut pukul sia wib nunga di patupa huriata padidion nabadia tu Maxwell olo Juan Pajaitan anak ni Amata Jonathan Halomoan Pajaitan tubu inata Marta Selvina Borugultom tatange akoma anggiat gabe danak na burju danaki di tonga-tongani keluarga. 2 di hari Minggu nanaing rot tanggal sia Januari 2022 di parmingguan pukul sia wib patupaon ni Huriata do padidion nabadia tuaka yanakon ni Huriata obartusi pinabotohon matu saluhut akan atoras na naing mabuan yanakon na tardidi asa Roma tu gareja di hari Kamis tanggal 6 Januari 2022 pukul 10 wib laho madohoti marguru tardidi jala udurma dibuan surat pengantar sian situa uik dohot fotokopi akte lahir. 4 Saka Barbagas Titing Parjolo naing majalo pasu-pasu Parbagasom ma Indra Desmanto Lubatoruan anak ni Amata Salidin Lubatoruan tubuh ni Inata Rasmi Buru Pasaribu ruas ni Huria HKBP Jaka Sampurna Resort Jaka Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi dohot Orowana Natalia Boru Simamora Boru ni Amata Manohor Simamora nahinan tubuh ni Inata Herlina Boru Pasaribu nahinan ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian Uik Luang Buaya pamasumasuod di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul sia wib di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Alinea 2 Titing Namaragam Sada Buah-buah
Hobar tu hasil ni rapot parhalado na di hari Selasa dohot Rabu tanggal 10 pak dohot tanggal 15 Desember 2021 pinabotohom ma sada rapot huriah HKBP Keramat Jati dijadwalkan ulang gabe di Patupa ma di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul siawib 1 na sidung. 2. Disakapi huriata do laho mabahen hidroponik di huriata domutusi pinabotohom matusudi akar ruas ni huriata na berpengalaman di bidang hidroponik dohot pertanian asa Roma di hari Jumat tanggal 7 Januari 2022 pukul 10 WIB di ruang konsistori ni huriata laho makatai narikot tu hidroponik. 2. Amplop persembahan di parade huriata do amplop lux bahen inganan ni pelean sada A, sada B, sada amplop na tapasahat marhite na marpelea tujolo adorang jamita dohot pelean paduahon tu HKBP pusat sada amplop natapasahat marhite na marpelea tujolo dung sidung jamita tapasahat mapelea tay di bagasar las niroha jala tajaga ma akamplop naung di parade asaboy dipakai tu ari na mangihut. Tabahan ni titing di hari Jumat tanggal 31 Desember 2021 nung marujungolu sa halak ina ima dina boru pajaitan opu basa boru tutup usia 80 tahun sa bulan nama kabaluhon amang Wasintong hutahayan sian uik perserahan tatangya kema anggiat ribu tarapul keluarga na nitinggal honna. 4. Titing pembukaan pembelajaran sidi di hari Minggu na naingro tanggal 10 Januari 2022 hobar tu jadwal ni marguru malua naung disagihot tu ganup akka parguru nunga mamukka muse marsiajar tu akka parguru malua reguler tahun ajaran 2021-2022 pasti ajaran dibuka songon nasional pukul 10.30 saha tu pukul 10.30 WIB di serbaguna ni huriata riama sudah akka parguru malua maduhoti parguruani songonima odolan ni titing di minggutta sadarion titing na luwisiko boy matajaha di warta jemaat na adong di tangat tabe Horas Marihita. Tapuji Tuhata marede huria mahita sia buku ede nomor 723 tedehon mamuka sianat sada uhud papungupelean sada A dohot sada B.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Horas ma dihita saluhut na. Tongon nuansa tau baru dope hita manginang jalaon minggu parjolo ma di tahun 2022 on. Alani i upasat hami ma tabetu hita saluhutna selama tahu baru ma dihita. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus nama dohoti ibadah secara onsite di Garijaon, di Huriaon. Song-songoni hamu amang inang, Bapak Ibu Saudara-saudari yang mengikuti ibadah secara live streaming dari manapun saudara-saudari berada saat ini, kiranya tetap bersuka cita mengikuti ibadah, terlebih untuk Bapak Ibu yang mungkin sedang terbaring lemah, marsahit hamu di jabu manang di rumah sakit, Tuhan memberi kesembuhan dan kekuatan. Damang dainang tabuka matur pugjamita di minggu dung tau baru, sadarion, tersurat mai di Pesalmen bidu 147. Memuka sian ayat 12 sahatu ayat 20. Moladong tabuan bibelta tabuka mamanginang boita jaha di jolo adong tapayutiut ma songonon ma tersurat disi hujahaon ma tuhita saluhutna. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ay ibana patugu akka rasang ni pargubanganmu, ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitonga ammi. Ibana mabahen marhademahon parbalohammu, di pamahap dohot eme namar miyak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon, macay doras marlujong hatanay. Ibana na mga lehon abolas songon ibulo ni biru-biru, disabur hondo nabur songon sirabun. Ibana maninggakton abolas na martanggo-tanggo, tung ise ma manahan jongjong maradopon ngalina. Iba na manongos hatana, gabi malala akay, di paborhat angin na, mabaor ma akaay. Iba na mamaritahon hatana tu si Jacob, akapatik na dohot uhum na tu Israel. Dang dung dibahen songoni, iyang gotumanang ise bangso perbigu. Jala dang diboto nasida aka uhumna. Haleluya. Ido yanggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tepat sadarion tanggal 2 Januari 2022 minggu pertama. Minggu parjolo siakangan sian sude minggu di tahun 2022 on. Diajak, diserukan setiap umat untuk memuji Tuhan. Di minggu parjolo di tahun 2022 on, seruan namar saringar sian hatan ni debatatu hita saluhutna. Nah sinurato ni par pesalmen pemazmur Daud Imam Madok puji ma debata. Pujilah Tuhan. Puji ma debata ale Jerusalem ninna di ayat 12. Puji ma debata ale Sion. Jadi seruan diturpuk jamita sadarion madok asa saluhut colma halak na porsea mamuji debata. Ini dibuka di ayat 12. Memuji debata pasangapon Tuhan debata. Totu amanginang godang do alasan dihita. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Kenapa kita harus memuliakan Tuhan? Praktek memegahkan Tuhan harus dilakukan. Tentu banyak alasan bagi kita pribadi.
Terlumobi damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Pasangapon debata na disuarahon di minggu parjolo di tahun 2022 on ikon terus namai gabe awal start yang baik mengawal di tahun 2022 ini dan terus nanti berlangsung sampai kita tiba di penghujung tahun lagi. Molo di lehon debata di hita gajeng ni umur, amin. Seruan pertama mau mengajak semua umat, seluruh manusia, kita yang hadir di sini dan yang di gereja ini dan yang di rumah, untuk mari memuliakan Tuhan. Molo di bahasa Indonesia, megahkan Tuhan Nina. Di topik minggu tai. Pasahangap ma, debata, megahkanlah Tuhan. Nani enetsian pesalmen 140 itu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus taboto do ia marumakon ende pujian do pesalmen 140 pituon. Atar songon na agak banyak mananggodang do turpukon diangkat di minggu-minggu akhir tahun gereja sampai pada tahun ini. Molo ta ingat sian pesalmen 145, 150 nung kata kastaboto ate amanginang on mapatulu halion diangkat sian turpuki na merupakan mazmur halil. Haleluya, seruan untuk memuji Tuhan. Dibuka do ayati marhite hata haleluya, jala ditutup do marhite hata haleluya. Ido umbahe nakaningan ayat 20 gabe ayat terakhir diturpukon ditutup marhite sada hata haleluya. Jala molota jaha di ayat sada itu juga dibuka dengan kata haleluya. Jadi ini ciri khas dan ini berulang kali sudah saya sampaikan, harus saya sampaikan juga supaya boleh mengedukasi setiap orang memahami Mazmur 145 sampai 150 adalah Mazmur Halil, golongan Mazmur puji-pujian. Memuji debata, inilah seruan yang harus kita lakukan. Lalu kita bertanya mungkin juga, molo marhite turpukon damang dainang di pajojor do alasan boasa pemazmur dohot bangsa Israel ikon memuji debata. Dan kita juga bertanya mungkin, hidupku susah kok, hidupku begitu sulit, apa alasanku untuk memuji Tuhan? Boleh saja kita berkata demikian. Tapi mari kita telusuri apa kata firman hari ini. Mengapa kita harus memuji Tuhan? Boasa ikon tapasangap debata. Kenapa seluruh umat percaya harus memegahkan Tuhan? Paling tidak amanginang di pajojor do diturpukon piga-piga alasan ikon tapuji tapasangap debata. Na parjolo di ayat 10 tolu on ma alasanna. Ai ibana patogu aka rasang ni pargubangammu. Kalau terjemahan LAI bahasa Indonesia, karena dia yang meneguhkan pintu gerbangmu. Menebuhkan pintu gerbang manang palang pintu. Taboto doa manginang fungsi ni palang pintu. Pitor taingot ma molo palang pintu kereta api. Molodang adong, jala molodang di pos palang pintu ni kereta api, manang dang dijaga, boy do masa disi kecelakaan ate. Masa do disi akaparmaraan dangi manginang. Ketika ada rel kereta api tapi tidak ada gerbangnya, di situ biasanya lebih mudah atau lebih rentan terjadi kecelakaan. Itulah fungsinya pintu gerbang. Jala hatiai di bangsa Israel kan marhuta do halaki bangso tu bangso na asing iko nadung do pintu gerbang di nasida. Karena apa? Kalau pintu gerbang itu rusak, musuh akan segera menyerang. Jadi pintu gerbang pada masa itu sangat penting. Molo dihita sonari jabuta. Kan ada do pintu, ikon tajaga do idenggan, apalagi molo borhat ate, asa unang mago berlihat tai, takut cido kan? Ido, sude asa unang mago siani. Pola tolu hali do apalagi molo akaina, mula do muse dicek muse, memastikan, asa unang mago sude songket na argai. Artinya itu sangat penting sebagai pengawalan, penjagaan, keamanan pintu gerbang. Lalu Tuhan berkata hari ini pada ayat 13, alasan setiap kita memuji Tuhan karena Dia akan menjadi seperti pintu gerbang bagi kita. Menjadi seperti palang pintu dalam hidup kita. Artinya tidak akan ada musuh yang berani untuk menjatuhkan kita. Kalaupun ada pencobaan, kita tidak akan sampai diserang dan tergeletak. Idola patani.
Mengawali tahun 2022 di pahingot hatan debata, ada yang menjaga engkau. Ada yang menjadi palang pintu bagi keluargamu, bagi hidupmu, yaitu Tuhan Allah. Walaupun engkau sakit, walaupun engkau susah, walaupun engkau menderita, tapi palang pintu itu kalau masih terjaga dengan baik, tidak akan diserang oleh musuh, tidak akan peak, tidak akan menyerah. Asal mahot debata gabe seolah gabe palang pintu. Memang ini gambaran, gobaran doi, amang inang gobaran doi. Lahu manggobar hon hasonangan na pinatupan ni debata di saluhut akajolma na persea. Ima alasan na parjolo. Alina paduahon damang dainang didok di ayat 10 bagian B. Mengapa kita harus memuji Tuhan? Didok di si ibana mamasu-masu aka anakmu. Di parsitonga ami. Dia memberkati anak-anakmu. Ini alasan yang kedua. Kita memuji Tuhan. Memberkati anak-anak atau keluarga kita. Mulona toras, damang dainang, dipanggil usian yana konna. Mulo sukses ho, bangun istana na megah tua udah, itu tahi dipanggil do? Dah. Mulo anon sukses ho, leon anon mobil terbaru. Tuinang muda, apakah itu yang diminta? Biasanya tidak. Yang diminta adalah burju-burju hamuda, denggan hamuda, burju hamu marna tua-tua. Harus rajin ibadah. Itu yang selalu kita katakan. Memang anak kita tidak selalu bersama kita. Dan yang manginang ada yang donadao siak kita, holang siak kita. Dan kita tidak tahu tanpa pengawasan kita bagaimana hidupnya. Tapi yang kita percayai seperti firman Tuhan katakan hari ini, Tuhan memberkati anak-anakmu. Dao benasida manginang di luar jangkauan kita, tapi mereka tidak di luar jangkauan Tuhan. Tuhan memberkati mereka. Mulu kita nggak biarkan, apalagi yang punya anak gadis diberangkatkan anaknya. Semua difasilitasi. Asa denggan anon ibana dao siak kita karena cinta kita. Tapi seberapa hebat pun kita fasilitasi dia berangkat, kalau Tuhan tidak menjaganya, semua akan menjadi sirna. Maka Tuhan menjamin hari ini pujian kita kepada Tuhan dengan alasan Dia memberkati anak-anakmu, mamasu-masu aka anakmu. Jalai do tangyang ta, ate amanginang, apalagi yang sudah lansia. Doa kita adalah anak-anak kita bisa sukses. Tapi ingat, anak orang tua juga harus selalu mendidik anak-anaknya. Mari kita melihat kisah Ayub. Ayub itu punya 7 orang anak laki-laki dan 3 anak perempuan. Dia tidak pernah melupakan tugasnya sebagai seorang ayah. Namo radusi ijopon amanginang, mamo rajong, hartanya banyak, dan pasti kita boleh katakan dia sibuk. Tapi dia tidak pernah meninggalkan tugasnya sebagai seorang bapa. Kalau kita lihat Ayub 1 ayat 5 dikatakan, setiap mereka berpesta, Ayub akan berdoa kepada Tuhan sebagai imam, meminta supaya Tuhan mengampuni dosa anak-anaknya. Dia berdiri sebagai imam untuk anak-anaknya. Dia tidak lupakan tugas prinsipnya sebagai seorang bapa atau sebagai seorang ibu kita semua. Dan memang kita mengajari anak-anak kita dari kecil supaya bagus. Kalau pohon masih kecil ini kan amanginang, boy do ta atur ate, tu kanan, tu kiri, tak kita lengketkan ke sana lalu kita tali, masih bisa. Tapi kalau pohon itu sudah besar, sudah kuat batangnya, masih bisa ke kanan dan ke kiri? Tidak bisa, patah itu. Mangalo nama Tuhita. Jadi kalau sekarang pun adong akayana kota dang burcui bana marna tua-tua, holan mangalo terus ulauna. Dang masohot mangalunai. Muri bata kadang masohot asini rohana, mulu akayana kota dang masohot mangalona. Kalaupun begitu amanginang, mari seperti Ayub, doakan anak-anak kita. Ada seorang teolog terkenal berkata, seorang anak yang didoakan siang dan malam, dia tidak akan mati dalam kesia-siaan. Alani tangiang, natorasna. Doa dari orang tuanya. Jadi mendoakan sebagai imam, mendoakan anak-anak. Walaupun mereka hidupnya tidak benar lagi, walaupun mereka mungkin tidak bisa lagi kita atur, doakan mereka kepada Tuhan. Jaminan yang Tuhan katakan di Turpukon, di pasu-pasu Tuhan debata doaka yanakomu geleng tak sude. Amin. Alina mangihud damang dainang, apalagi alasan kita untuk memuji Tuhan
Nah patuluhon di ayat 14, mari kita baca di sana. Dikatakan Allah marhademahon parbalohan nasida. Tuhan memberikan kesejahteraan. Dalam bahasa Indonesia dituliskan di sana. Di pamahap dohot eme namar miak. Gandum terbaik. Artinya Tuhan memberkati engkau berlimpah-limpah. Dengan gandum terbaik, eme namar miak. Yang terbaik, yang bagus Tuhan berikan bagi hidupmu. Tidak Tuhan berikan yang asal-asalan. Molo masa di ngoluta, rancangan Tuhan itu tidak asal-asalan itu amanginang. Sudah diatur oleh Tuhan. Dan Tuhan katakan pada ayat 14 ini, marhademahon parbalohan nasida. Tuhan memberi kesejahteraan, Tuhan memberi shalom untukmu amanginang, bagi keluarga kita. Tuhan memberi eirene dalam bahasa Yunani dan shalom dalam bahasa Ibrani dan Yunani, eirene. Tuhan memberikan eirene dan shalom itu kepada orang yang berseru kepada Tuhan. Mulidok di halak Batak, sasitong namanginang sejahtera manang salom na didok diturpukon dalam etimologi aslinya itu marhadomuan tu hadumaon. Jadi berkat-berkat keluarga. Mau di hata Batak didok sinur na pinahan gabe naniula. Jadi itu yang Tuhan berikan. Jadi shalom itu bukan arti kata etimologinya selamat, bukan. Kalau dalam arti sesungguhnya kata shalom bahasa Ibrani artinya sehat, sejahtera, bahagia, sukacita, tertib, selaras ima shalom. Jala saluhut nai di leon debata di ngoluta. Jadi dang pola salam lo pajupang kita shalom tadok songoni. Shalom horas. Mau di hata Batak horas sarupa mai ate. Tangi yang doikan amanginang pajupang kita manang yakun nasi dah luar biasa kan? Unang atong pajupang elam roaho huberengin na kan? Asing lamar biro koin na. Baru ketemu sudah menghasilkan sakit hati. Lamar mok kok, apalagi kain nanti. Gabi mulak may ibadah yang jadi martabat baru. Jadi dari kata shalom atau sejahtera atau irene ini kita bisa meluntarkan itu kepada setiap orang karena Tuhan sudah berikan bagi kita. Pajupang shalom, horas. Langsung damai hatinya. Tuhan menjamin amanginang di sepanjang tahun 2022 ini, mengawali tahun 2022 ini, Tuhan katakan dia akan berikan shalom bagimu, eirene bagimu. Haporsiai mai damang dainang, naina holongan di bagasan Kristus Yesus. Karena tidak ada damai. Kalau hidup kita damai itu berarti harus tenang, teduh, bukan. Damai itu bukan berarti tanpa ombak. Bukan berarti tanpa ombak. Saya mungkin pernah menyampaikan ini. Seorang raja membuat sayembara lukisan. Dia minta tolong buatkan lukisan yang menggambarkan kedamaian. Lalu banyak orang yang membuat lukisan demi lukisan. Lalu raja memilih 2 lukisan dan mempertimbangkan 2 lukisan ini. Manakah yang menggambarkan damai, sejahtera? Lukisan pertama itu ada air yang sangat tenang, teduh. Lalu ada matahari yang mulai terbenam, warnanya seperti warna-warna oranye, sunset lah itu ya. Sangat teduh sekali terlihat. Tapi ada yang kedua, lukisan itu menggambarkan air terjun yang keras dan berbuih. Lalu di sekitarnya ada pohon-pohon yang mulai kering terlihat dan tandus. Lalu kira-kira lukisan mana yang dipilih Amanginang? Raja memilih lukisan yang kedua. Air terjun yang tajam dan berbuih itu. Kenapa? Dia katakan, hidup dalam damai bukan berarti tanpa masalah. Justru di tengah badai inilah kita mendapatkan kedamaian. Jadi unang dok Amanginang, dang adong shalom di keluarga nami oleh nomor badai do terus. Di tengah konflik itu pun bisa tercipta shalom, eirene. Itulah yang Tuhan jamin bagi kita. Yang ketiga, alasan untuk kita memuji Dia sepanjang tahun ini. Dan ayat 15 dan 18 juga menjadi alasan yang keempat. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Dikatakan di dalam nats ini Amanginang, matsai doras marlojong hatanai. Debata manongos baga-bagana tutanoon. 15 sampai 18 menceritakan tentang kekuatan firman Tuhan. Waso ni debata marhite hatana. Matsai doras marlojong hatanai ninna. Ini mau mengingatkan kita betapa kuatnya kuasa firman Tuhan. Natar surat di Bibel tai molidok unang mabiar ho.
Jangan kamu khawatir akan masa depanmu. Itu berkuasa manginang. Molo didok ikon pos doroham au barporang umokop ho, itu benar manginang. Berkuasa itu. Jangan kamu gentar. Tuhan akan memberkati hidupmu. Tuhan akan memberikan yang kau perlukan. Tuhan akan mencukupkan segala yang kau perlukan. Itu benar manginang. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat hupa sonang pehamu, itu benar manginang. Firman berkuasa. Ini alasan kita juga memuji Tuhan. Jadi ini dalam firman ini di Bibelon, gudang doa kap, padan, janji Tuhan bagi kita. Ini semua berkuasa. Tinggal kita mempercayai atau tidak. Ini bukan suratan dan cetakan biasa manginang. Idombahin ikon lam ringgas do hitam jahat dan debata asa taboto sudah akapa dan debata di ngoluntah. Jala unang mabiar hita disi. Mengapa kita memuji Tuhan? Alasan keempat, karena firman Tuhan berkuasa. Firman Tuhan bekerja. Firman Tuhan itu dahsyat untuk kita. Tapi kalau kita tidak pernah mengetahui, membaca, memahami isi ini, maka semua ini tidak berkuasa bagi kita. Dombai namanginang di Minggu Parjulo tahun 2022. Mari, baik yang tua, baik yang muda, yang sudah marpahopu, atau yang masih baru menikah, atau masih muda, belum menikah, mari firman ini lam ringgas tajah, karena ini berkuasa. Dan alasan yang kelima di ayat 19 dikatakan di sana. Debata mamaritaon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot uhumna tu Israel. Hira sadala doon amanginang mamaritahon patik, hatana dohot uhumna. Artinya apa yang mau dikatakan di ayat 19 ini? Tuhan itu nama saya dirikot amanginang sian turpukon ima madok Allah menghubungkan dirinya kepada manusia. Marhite patikna, marhite hatana, marhite uhumna. Artinya sederhananya Tuhan itu menghubungkan dirinya kepada manusia. Jadi bukan kita yang menghubungkan diri kita kepada Tuhan, bukan ya manginang, tapi Tuhan yang menghubungkan dirinya kepada kita. Dia yang datang menghubungkan dirinya kepada kita. Lalu kita respon dengan mencari dia. Lalu terjadilah hubungan, komunikasi. Dan yang terakhir ayat 20 dikatakan di sana, Tuhan memberikan itu semua kepada orang yang percaya. Saya akan bacakan ayat 20 dok disi. Dangdung dibahen congoni yang go tumanang ise bangso parbegu. Ternyata amanginang sude pasu-pasu nata jahanak kaningani, sude pasu-pasu nang tabege nak kaningani, itu tidak disampaikan Tuhan kepada siapa? Kepada bangso parbegu inna. Hanya diberikan kepada orang percaya. Artinya kalau amanginang mau semua itu terjadi, gabe halak na porseya maho. Jadilah kita orang yang percaya. Beriman teguh jalana mangihut na parpudi moluhita di suku nuaing dia madalata pasangapon di bata parjulu atea manginang ala di patol hasita tu tahun 2022 takas doi dang ala ni gogota ya manginang dang hita na paturuhon pataruhon hita tu tahun 2022 ate ale de batado na pataruhon hita tu tahun 2022 na paduahon ikon tama pasangapon jala pujion de bata hita karena apa ala dileho dope hita hosa hanguluan molo taingot akadongata hirim rohatarap hita masuk tahun 2022 ala nunga jumulo hita nasida siak kita sonari nasida di namate di tanah peristirahatan sementara. Tahirim asabuhi tarap dohot nasida alenunga jumulo nasida diudian nama nasida sonari. Tapi kita masih diberi nafas kehidupan. Nangpe marhoi-hoi hitate, nangpe tidak mulus kehidupan kita, tapi Tuhan masih beri nafas kehidupan. Dan nafas kehidupan itu tidak diciptakan oleh siapapun namanginang. Kalau tas yang original sampai KW 5, KW 10 itu ada. Tapi kalau nafas, ada yang original dan KW di luar dijual di sana? Oh, tidak ada. Bahkan di mall termegah pun di Surabaya, mall di Indonesia, Mall Pakuwon, tidak ada ditemukan itu. Kalau di Jakarta ini Grand Indonesia. Mari kita jalan-jalan ke sana. Apakah ada dijual? Hosa, buy one get one. Nggak ada ya Mangina? Tidak ada. Penciptanya hanya satu, yaitu Tuhan Allah saja, dan itu masih diberikan kepada kita. Mulu gudang pepeng taboy manurna asing ali mulu hosa nguluan, tidak ada yang bisa membeli itu.
Jadi bersyukurlah Tuhan masih berikan kepada kita. Asabu ilam dinggang nguluta. Tapi yang ketiga, memuji Tuhan juga tarida doisian nguluta na serep marroha. Kenapa amanginang? Kalau memuji Tuhan pasti dia serep marroha. Kenapa? Dan dipaburnang dirina. Yang dia puji adalah Tuhan. Jadi halak na saya holan memuji dirina, jarang doi memuji debata. Udah pasti itu. Semakin orang sering memuji Tuhan, semakin dia merendahkan dirinya. Tidak mau memegahkan dirinya itu, walaupun dia memiliki jabatan, memiliki apapun, lam serep doron. Jadi tarida do halak nama mora, alai serep marroha, berarti ringgas doi memuji Tuhan. Itu bisa jadi barometernya. Jadi kalau kita mau memuji Tuhan, ikon lam serep kita. Maka taipe unang songon pahebat tu kita. Songon di bawah jongkal tasudi akalaki. Biasa-biasa saja. Kita semua sama di hadapan Tuhan. Dan yang terakhir, cara kita untuk memuji Tuhan adalah amanginang, lakukanlah ibadah yang terbaik. Lam ringgas beribadah. Mari semakin rajin memuji Tuhan. Gereja ini mungkin tidak penuh, gudang na martau baru do peate. Tu luar kota mungkin. Ale itu hari Minggu nanang ro ikon lam gudang mahalak na memuji debata. Dan atau amanginang yang mengikuti secara live streaming juga. Lakukan ibadah yang benar. Ada satu gereja yang pernah saya ikuti ketika pertukaran mimbar. Di gereja itu biasa namoloro kita kan didokdos selamat beribadah. Dan kita yang manginang? Iya. Ali di gerejai di pitu kaluar do di suraton selamat beribadah. Lalu saya berpikir kenapa kata ini dituliskan di pintu keluar. Ternyata benar amanginang, ibadah yang sesungguhnya bukan ketika kita duduk di sini. Berdoa, memuji Tuhan. Tapi ibadah yang sebenarnya adalah melakukan aksi di luar sana. Makanya dikatakan setelah kita beribadah di sini, keluar tadokma selamat beribadah. Selamat beribadah. Jadi memuji Tuhan yang paling nyata terlihat adalah dengan melakukan ibadah di luar sana. Aksi, tindakan yang nyata. Mari kita katakan ke samping kanan kiri, selamat beribadah. Selamat beribadah setelah selesai. Selamat beribadah untuk semuanya. Untuk yang live streaming juga boleh ke layar YouTube saja katakan ya. Amang dan Inang. Tuhan mama masuk hita saluhutna. Selamat memasuki tahun yang baru ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martang yang mahita. Tuhan para sirohan nasumurung na mangalihon dihami hosahanguluan sahatu tikion. Upuji hami magoharmu Tuhan. Marsangap goharmu. Alanunga marsaringar hatam di tonga-tonga di parsauran nami. Di minggu parjolo di tahun 2022 on. Rab hami dohot parhalado dohot ruas ni huriam menangihon hatami. Tuhan pargogoy hami. Asaboy hami Tuhan pasangapon, memegahkan, memuliakan. Jalaboy hami Tuhan pasangapon goharmu disaluhut. Ngulmit ning ulu nami. Huboto hami do Tuhan. Dang boy hami mangido asaboy terus di bagasan. Gok paso-paso hami hadimahon. Alay say jojod do adong parukilon. Alinang pemasay Tuhan porsea do hami. Hodo na madongani mamaso-maso menjadi pintu gerbang di tongan ngulu nami, di tongan keluarga nami. Tuhan todim to di parbadia ma margugoy hami, margugoyhon hami, laho mangulahon saluhut nai. Huingot hami maruas ni huriam ali Tuhan sian kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina sahatulan sia. Ho mana mangaramoti nasi da saluhut na Tuhan di akaulaon na si ganupari. Jalo hingot hami maruas ni huriam na berduka cita di bagasan tikion keluarga besar hutahayan baru panjaitan nasian wek parserahan. Toktong maho na mangaramoti sude keluarga Tuhan. Apu lima nasida lehon penghiburan. Jala lehon mari nasida gogo laho mangodopi akan namasa di tongani keluarga nasida. Huingot hami makaruas ni huriam Tuhan na maol mangalui parkarijoan na mangalui si rokap ni todi na maol mangalui aka ngulu si ganup ari ramoti nasida Tuhan asi roham lehon ma gogo dohot pos ni roh hadi nasida asal marap mardalan dohot ho dabot nasida do ali Tuhan nasinita ni rohana dohot huingot hami ma Tuhan di bagasan tikion ruas ni huriam na soboy ro peak nasida di podoman na gale daging na Tuhan alan di parsahiton na masa di tongani nguluna utangnya kok kami ma nasida ali Tuhan ruas ni huriam ima namar sahit di bagas amang sintua STR Siregar Yuliana boru Sitohang sintua LRR boru Sormin
Emmar paung sintua besi dauruk nyonya munte boru raja guguk sopar panjaitan nyonya huta galung boru si manung kalit nyonya si mancuntak boru si ahaan nyonya turni boru si aloho nyonya nainggolan boru turnip besi barani nyonya aritonang boru si morangkir nyonya panjaitan boru si mancuntak nyonya manurung boru si letonga nyonya si ahaan boru tampu bolon nyonya marpaung boru purba nyonya sirait boru si torus nyonya purba boru si laban nyonya panggabean boru huta galung nyonya SBP siregar boru si ahaan nyonya sintua hasi torus boru dolok saribu nyonya pangaribuan boru samosir sintua F aritonang M marbun RS pardede nyonya sintua simatupang boru nainggolan nyonya gultom boru tabunan halundang boru siregar lumongga hasibuan festi boru si anturi BMP marpaung nyonya purba boru manik nyonya M tambunan boru si mancuntak nyonya sintua si ahaan boru manalu Eva boru si tinjak nyonya J pardede boru hutahayan nyonya Apriani boru si mancuntak marudut Charlie panjaitan T si letonga nyonya sintua si mamora boru aritonang nyonya panjaitan boru si barani Maria Valentina boru si ringo-ringo dohot sude ruas ni huriam namar sahid di rumah sakit amang sintua EM butar-butar relus si torus nyonya B si mancuntak boru si naga nyonya W si mancuntak boru si hite Tuhan manang di dia penasida nuaing mengalami perawatan di rumah sakit manang di bagas nasida asi roham lehon ma hama malum tu nasida sian parasahiton nai boy hipas nasida Tuhan rab dohot sude keluarga marlas ni roha Ramotima keluarga na menjaga lehon hahipason Tuhan jala cukupkan segala kebutuhan di tongani keluargai namar haporluan asa boy lam tu hipasna nasida ruas ni huriam namar sahit pirma todina Tuhan mangadopi parsahitoni papos roha nasida lehon nomudo Tuhan keajaiban halongangan boy malum nasida sian parsahiton nai tarlumobi ruas ni huriam na di rumah sakit marhite perawatan medis perawat dokter ramoti Tuhan boy hatop mulak tu bagas nasida marpungu dohot keluarga marhite si panganon si inumon dalam mumat Tuhan mangalehon tu nasida hama malum tu aka ruas ni huriam namar sahid huingot hami ma Tuhan di bagasan tikion aka pamareta nami di negara namion ramoti sude ale Tuhan nasida dohot huriam hakapipi keramat jati lampas ada marohanami sude lam serep mahami marroha Tuhan dinalahu makobasi huriam parhalado dohot sude ruas ni huriam jala di bagasan tikion atik adong ruas ni huriam nama dohoti secara live streaming dohot onsite di garejahon atik adong paru kilon na Tuhan macai susah pikiran na alan nama sai asi roham asa mulak nasi danon di bagasan las ni roha dami na sumurung nasiakko boy marlopolop to dina Tuhan alan nunga sahat barita na uli nampe masa aka paru kilon di tonga ningoluna atong Tuhan jalo matangi yang namion jalase sama dosa nami marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami amin. Huriana hinaholongan tapujima tuhatas yang buku ede nomor 584 jala tapasahat ma peleata.
tatangyak koma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami ma siyan na nilihom mitu hami pelian nami tuho. Saija lo may gabe uap na husus di jolom. Paso-paso maija laramoti. Asa hu parhaseha kami pelianon. Patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni sileolehom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaor hon madamena tutodim. Songonima manginang acara ibadah minggu sadarion selama tahun baru madihita saluhutna damang dainang na di gereja dohotna mendohoti secara live streaming. Tuhan memberkati. Shalom Horas.